Hi, and welcome to this video. My name is Brian, and I'm inside my little tent in Korsika right now. Today, I'm going with my underwater metal detector to the beach to see if I can find something. Last time, I found a GoPro. That was really cool. If you haven't seen that video, go watch it right now. But for now, let's go to the beach and see if I'm lucky also this time. Let's go. So, I'm just arrived at the beach. Let's go. Let's see if I find something. Thank you.
Ha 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 ha